Малайҙар командаһын ҡаршы алабыҙ һәм уларҙың иң яҡшы номерын. Сәләмләйбеҙ! Һаумыһығыҙ! Һеҙҙең алдығыҙҙа Хыялый Зоопарк командаһы. Һәм беҙ шул тиклем ышаныслы, шаян һәм көтөлмәгән команда. Көтөлмәгән? Ойоҡ баштағы тишек һымаҡмы? Һин кем тағын? Мин Нурғәле, яҡшы кәйеф буйынса менеджер. Ай-һай, ҡалай эре. Һин бер үҙең нимә эшләй алаһың ул? Ә мин бер үҙем килмәнем. Бына ҡаршы алығыҙ. 2021 һәм 2022 йылдарҙың амбассадоры Һағышмен. Hello, darkness, my old friend. Сәләм, күңелһеҙ хәбәр. Нимә булды? Мин кеше телефонымды һыуға батырҙым, ә ул батманы. Әлбиттә, унда йөрөгән ҡыҙыңа 200 селфи бит. Егеттәр, көтөп тороғоҙ. Мин бит бөтә беҙҙең аҡсаларға бөттө койн алдым. Биткоин? Башта биткоин ине, хәҙер бөттө. Бөттө койн. Ярар, еткән егеттәр, мәрәкәләргә күсергә ваҡыт. Шуның өсөн ҡартатайым әйткәнсе, әйҙә, әйҙә, нәнәйем күрмәгәндә. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, егет ҡыҙына 8 мартҡа бүләк ала. Юҡ, был бигерәк осһоҙ, оят булыр. Ә был бигерәк ҡиммәтле, ике ай ғына осрашабыҙ. Шунан, һеҙгә шаурмала һуған өҫтәргәме? Яра, өҫтәгеҙ, яратам бит уны. Беҙгә атайларыбыҙ армияла нисек ваҡыт үткәргәндәрен һөйләгәндәре бар. Бына улым, йүгереп китеп барам, джунгли буйынса. Башыма сепрәк ураным, ошолай бысраҡ буяным да, өс кенә патрон ине. Атайым күккә ата, буш ҡул менән дошманға ташланам. Атай, беҙ бит Рэмбо киноһын бергә ҡараныҡ. Шулаймы ни, шәп кенә, әйме? Һәр бер егеттең ғүмерендә яуаплы мәлдәр етә. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, егет ҡыҙын KFC-ла дуҫтары менән таныштыра. Егеттәр, был Диана, ул беҙҙең менән ултырасаҡ. Һеҙ бында ошолай эшһеҙ ултыраһығыҙмы? Шаурманы һуғанды таҙарға кәрәк ине, киттек. Һәр бер егет дуҫтары менән машина багажнигында йөрөгәне бар. Күҙ алдығыҙға килтерегеҙ, улар килеп еттеләр. Әйттем бит һиңә, саңғыны багажникка тыҡма, унда Азат бара. Дуҫтар, бөгөнгө уйындың темаһы ғүмер ҡыҫҡа, үткәрмә бушҡа. Шуға ла беҙ Шаяньевға һәм Дөйөм КВН-ға рәхмәтебеҙҙе белдерәбеҙ. Йәш ғүмерҙәребеҙ бушҡа үтмәй. Һеҙҙең алдығыҙҙа Хыялый Зоопарк КВН командаһы ине. Рәхмәт.